Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau uas nyob nej lub sij hawm ntawm no los kuv tseem muaj zoo lub sij hawm tau rov qab ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv Hmoob Dab Neeg Suav Teb channel ntawm no dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Thiab nyob li hnub ntawm no ces kuj yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg yaj zoo dua thiab. Thiab nyob li yaj zoo ntu ntawm no los kuj ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no, txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, thov coj caw yaum tag nrho nej sawv daws los nrog kuv caum mloog yaj zoo ntu ntawm no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob li lub sij hawm thaum uas Yaj Zoo nws twb muab cov tub rog Suav tua tuag tag lawm, thiab tsis tas li ntawd, tam sim no cov pej xeem sawv daws pom tau lawm hais tias Yaj Zoo zoo tas ntua li ib tug nrauj seev, los yog tias zoo tas ntua li ib tug yaj saub siv yim, ib tug txiv neej tau cawm lawv txoj sia ib zaug los mus lawm lauj. Ua rau lawv sawv daws zoo siab kawg nkaus. Lawv sawv daws thiaj li txawm txhos caug thiab ua Yaj Zoo tsaug. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li tau nug rau Yaj Zoo hais tias Yaj Zoo yog leej twg. Thaum no lauj, Yaj Zoo nws thiaj li hais tias, peb sawv daws yog ib cov Hmoob ib yam xwb. Kuv ntseeg tau lawm tias nej txhua leej txhua tus yeej paub lawm hais tias txiv huab tais Tooj Vwj nws yog leej twg. Thaum no cov pej xeem ntawd sawv daws thiaj li txawm sib nthe zom pes zaws thiab tias, tus ntawm no ces txawm yog txiv huab tais Tooj Vwj tus me tub ntag los. Thiaj li txawm sib ntxhi tsis tsis caum chaw. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li txawm sawv tsees thiab tias, nyuam yaus thov hawm txog koj tub huab tais. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm pe hawm zom zaws. Yaj Zoo thiaj li tias, tsis tas nej sawv daws yuav pe kuv, vim hnub no kuv tsis yog tub huab tais ntxiv lawm. Lawv sawv daws thiaj li txawm hais tias, tab sis tub huab tais, txawm li cas los peb yuav tau hu hwm koj, vim koj yog peb tus txiv huab tais Tooj Vwj tus me tub. Yaj Zoo thiaj li tias, yog li ntawd nej sawv daws nyuam qhuav khiav sab Suav tuaj tshoj teb los xwb thiab, los yog tias nej twb khiav los nyob rau cheeb tsam qhov twg es nej nyuam qhuav khiav rov qab los xwb thiab? Tus thawj tswj zos thiaj li tias, kuv yog tus thawj coj ntawm lawv pab ntawm no sawv daws, kuv yog tus coj lawv sawv daws khiav peb maub hav zoov hav tsuag los mus. Lub sij hawm ntawd peb tau mus thov rau txiv huab tais, kom txiv huab tais tso ib co tub rog pab xa peb kom lawv dhau rau ciam teb Suav. Tab sis tam sim no los txiv huab tais tab tom maj maj, vim kev tsov rog los hlob hlob, peb thiaj li nyob tsis taus, peb thiaj li maub los peb lawm xwb. Ces cov tub rog Suav no thiaj li txawm nrhiav tau peb, ces thiaj li muab peb ib txhia neeg tua tuag tag li qhov koj pom. Vim rau qhov tias thaum lub sij hawm ntawd los cov pej xeem Hmoob kuj tuag li ob peb leeg ntawd lawm thiab, thiab dhau cov lawm mas haj tseem tuag ntau tshaj no. Ces thaum no Yaj Zoo nws thiaj li hais tias, yog li ntawd tej zaum nej sawv daws yuav ntsib txoj kev txom nyem heev. Thaum no cov thawj tswj zos, los puas yog tias tus thawj tswj zos ntawd, nws thiaj li txawm hais rau Yaj Zoo tias, me tub huab tais, koj twb los txog rau cheeb tsam ntawm no lawm ces thov koj pab coj peb mus thiab, Vim koj ntsia los mus lawm mas koj yog ib tug neeg muaj txuj, yog li ntawd tsuas muaj koj tib leeg xwb thiaj li yuav pab tau peb sawv daws. Yaj Zoo thiaj li tias, kuv los kuj yuav rov qab mus rau sab Xov Tshoj teb yam nkaus thiab, vim tam sim no kuv niam thiab kuv txiv lub nroog puas nroog tag lawm, kuv tus me kwv los haj tseem ploj lawm thiab. Kuv yuav mus nrhiav nws, txawm hais tias yuav mus rau qhov twg lawm los xij, tsuas nws thiab kuv rov qab tau los sib ntsib thiab tau los nyob ua ke xwb, vim rau qhov tias kuv yeej tsis tshuav leej twg li lawm. Thaum no cov pej xeem sawv daws thiaj li txawm nug zom zaws tias, yog li ntawd neb ob kwv tij tag nrho los lawm? Yaj Zoo thiaj li tias yog lawm, tab sis tsis muaj txoj hmoo, uas yog tias kuv tus kwv tau ncaim kuv mus lawm. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li tias yog ua li cas koj tus kwv ho ncaim koj mus lawm? Yaj Zoo thiaj li tias kuv kuj tsis paub thiab. Nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd kuv tab tom mus rau puag nram kwj ha lawm. Kuv rov qab los txog ces twb tsis pom kuv tus me kwv lawm, xyov kuv tus me kwv nws ho mus dua qhov twg, kuv yeej tsis paub li lawm. Sij hawm no kuv tseem yuav mus nrhiav nws, txawm hais tias kuv yuav mus ncig tej kaum roob kaum hav ncig lub teb chaws no kom thoob los kuv yeej txaus siab tsuas kuv tau pom kuv tus kwv xwb. Thaum no lauj, cov pej xeem sawv daws thiaj li txawm hais zom zaws tias tub huab tais, pab koj tu siab kawg, ua tam sim no koj tsev neeg yeej tsis tshuav leej twg lawm tiag tiag. Yog tias neb ob kwv tij dim ces kuj yog tias muaj hmoo kawg nkaus li lawm. Peb yeej xav lawm tias lub sij hawm ntawd tsuas hnov txiv huab tais uas yog cov txiv huab tais txhua tus, cov nrooj nrooj lawm tias nej lub nroog puas tsuaj lawm, ces ntshe nej yuav tsis seem txog ib tug li lawm no, tab sis zoo tshaj plaws uas haj tseem seem neb ob kwv tij khiav los mus rau sab Xov Tshoj teb lawm thiab. Ces yog li ntawd txawm li cas los peb yuav thov nrog koj mus tso, thov koj ho tsis txhob tso peb sawv daws pov tseg. Yaj Zoo thiaj li tias, tsis muaj hnub kuv yuav tso nej sawv daws pov tseg. Hnub no nej tuaj los txog rau ntawm no lawm, txawm tias yuav ciaj thiab yuav tuag los peb sawv daws tau ib txoj kev ua ke. Txawm hais tias nyob rau tom hauv ntej yuav muaj hmab daim tes hlua daim tau, uas yog tias hlua daim taw coob npaum li cas los peb sawv daws yuav tsum mus hla kom dhau. Kuv yuav coj peb sawv daws mus nyob rau txoj kev ywj pheej nyob rau sab Xov Tshoj teb lawm xwb. Thaum no lauj, cov pej xeem sawv daws thiaj txawm zoo siab zom zaws, lawv thiaj li txawm sawv cab nyuj cab nees, thiaj li txawm rov qab muab tej tswb nyuj tswb nees ntawd rho tej tswb, mas tswb nyuj tswb nees nrov nrib nrib dawb dawb los mus lawm xwb. Thaum no nyob rau sab Xov Tshoj teb no kuj yog ib qho muaj kev phom sij, txawm hais tias yuav tsis muaj kev tso tsog los kuj muaj tej dab zoo, los yog tias tej dab tej tsov thiab tej tsiaj qus tsiaj hav zoov no txuj kuj hlob hlob kawg nkaus li thiab. Yaj Zoo tus xib fwb kuj yog tias tau qhia ntau yam txuj rau Yaj Zoo kawg nkaus li lawm. Yaj Zoo los nws kuj yog tias kawm tau yam coob thiab ntau kawg nkaus li lawm thiab. Tsis hais khawv koob ntsuab ntsog los yog tias khawv koob tiv thaiv dab txeej dab qus, vim Yaj Zoo tus xib fwb nws yeej paub lawm tias nyob rau sab teb chaws no txaus ntshai tshaj plaws nws tsis yog kev tso tsog lawm, tab sis nws yog tej dab tsov thiab tej tsiaj hav zoov qus, tej tsiaj qus tsiaj phem uas muaj txoj sia nyob mus lawm txhiab pua xyoo, lawv lub siab yuav phem heev. Yog li ntawd Yaj Zoo tus txiv hlob thiaj li tau, los puas yog tias tus xib fwb thiaj li tau qhia nws cov txuj ib nrab kiag rau Yaj Zoo. Ho yog cov khawv koob no ces ho yog cov feem ntau. Thiab tsis tas li ntawd los lub sij hawm thaum uas Yaj Zoo nws yuav los mus, nws tus xib fwb yeej tau hais rau Yaj Zoo lawm tias, yog tias Yaj Zoo nws mus txog qhov, los yog tias nws mus txog qhov twg, nws tus xib fwb yuav nrog nws mus txog qhov ntawd. Vim hais tias nws tus xib fwb yeej nrog nraim Yaj Zoo tas mus li. Lub sij hawm thaum uas Yaj Zoo yuav los, Yaj Zoo tus xib fwb yeej tau hais muaj txhij muaj txhua lawm. Txawm tias Yaj Zoo nws yuav ntsib txoj kev phom sij npaum li cas los Yaj Zoo tus xib fwb yuav nyob nraim ntawm Yaj Zoo ib sab thiab qhuab thiab qhia Yaj Zoo, txwv tsis pub Yaj Zoo ua li cas kiag li li. Thaum no Yaj Zoo nws kuj yog tias tau ua raws li nws tus xib fwb hais, nws tus xib fwb thiaj li tau txheev nws cov khawv koob nrog Yaj Zoo los mus. Qhov ntawd ces twb yog tias nws tso nws ib tug ntsuj plig nrog Yaj Zoo los mus qhuab qhia lub sij hawm thaum muaj kev phom sij, vim Yaj Zoo tus xib fwb los kuj tsis tau tso siab lawm tias Yaj Zoo nws haj tseem yuav tiv thaiv tau nws tus kheej thiab. Ces nws thiaj li tau tso nws ib tug ntsuj plig nrog Yaj Zoo lub cev los mus. Lub sij hawm thaum uas Yaj Zoo nws yuav los ntawd, Yaj Zoo tus xib fwb tau muab ib lub me nyuam tsaj xyoob me me, tab sis ho muab ib tug pas ntsaws rau saum lub ncauj, thiab hais rau Yaj Zoo tias lub tsaj ntawd yuav muab pav rau ntawm Yaj Zoo lub caj dab, txwv tsis pub Yaj Zoo muab lub tsaj ntawd hle pov tseg. Yog tias hle thaum twg no ces Yaj Zoo nws tus xib fwb yuav ntsib tsis tau Yaj Zoo lawm. Yaj Zoo nws kuj ua raws li nws tus xib fwb hais, nws kuj coj lub tsaj ntawd yam uas tsis hle pov tseg. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li txawm pib taug kev los mus. Tswb nyuj tswb nees ces nrov nrib nrib dawb dawb los mus xwb os. Tam sim no Yaj Zoo nws yog tus ua ntej dua ntais, nws yog tus me nyuam yaus xwb tab sis nws ho yog tus ua ntej dua ntais thiab txiav tej hmab tej ntoo tej nroj tsuag los mus. Lawv cov txiv neej yawg muaj zog ntso ces yeej yog tias sib faib zom pes zaws, koj txiav tag koj sab ces koj los so kuv txiav, kuv txiav kuv sab ces kuv so koj txiav xwb. Kuj yog tias sib hlub kawg nkaus thiaj li sib pab tho txoj kev ntawd los mus lawm lauj. Thaum no nyob rau tej teb chaws no kuj yog ib qho muaj kev phom sij kawg nkaus li thiab vim niaj hav zoov loj loj. Ua ciav Yaj Zoo lawv txawm tsoo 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 thiab maub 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 los mus. Ua ciav thaum ntawd los cov pej xeem yuav mus coob luaj thiab, thiab lawv cov txiv neej yawg los kuj ho tsis tho kom txoj kev kom dav thiab, kuj yog tho ib txoj nyuag kev txaus li peb tug neeg los thoob txhij xwb thiab. Ces cov neeg ces tib niag zaj rau puag tom ub li xwb lauj. Thaum no nyob rau tom Yaj Zoo lawv hauv ntej tau muaj ib lub zos, lub zos ntawd yog ib lub zos Hmoob, kuj yog cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zos no, lawv kuj yog tias ntsib txoj kev txaus ntshai thiab tshiab siab kawg nkaus li. Lawv nyob rau lawv lub zos no yeej tsis muaj cuab kav yuav tawm mus rau qhov twg, vim rau qhov tias tam sim no nyob rau hauv lawv lub zos tab tom muaj kev phom sij, uas yog muaj ib pab hma los zov ib puag ncig ntawm lawv lub zos no yeej tsis mus qhov twg kiag li. Nyob rau ntawm lawv lub zos no ces tam sim no nyuj twm qaib npua tsiaj txhu ces tuag mus lawm du lug, vim rau cov hma ntawm no muab txhom noj tag. Feem coob lawm ces cov neeg twb yog tias tuag mus lawm ib nrab kiag lawm thiab. Tam sim no kuj yog tias tshuav cov neeg laus nrog rau cov me nyuam yaus uas mus tsis tau kev, thiab nrog rau cov txiv tsev thiab niam tsev tus puav lawm xwb. Feem coob lawm ces yog tuag cov niam tsev thiab txiv tsev nrog rau cov tub hluas uas nyiam yos hav zoov. Cov ntawm no yog cov uas tuag coob dua ntawd, vim pab hma no yeej puag ncig lawv lub zos no, thiab pab hma no yog ib pab hma uas coob heev li. Nyob rau lawv lub zos no lawv kuj tsis paub lawm tias pab hma ntawm no es yog ho los qhov twg los, thiab nyob rau lawv lub zos no yeej tsis muaj cuab kav tawm mus khwv noj khwv haus. Tab sis nyob li ntawm lawv tus thawj tswv zos mas yeej tawm mus khwv noj khwv haus yam yeej tsis ntshai thiab tsis ceeb kiag li. Thaum no kuj muaj ntau tus neeg tau hais rau tus thawj tswv zos ntawd hais tias kom tus thawj tswv zos ntawd tsis txhob tawm mus nrhiav noj nrhiav haus lawm, vim tam sim no hma tau los zov yam ntsuj heev, yeej tawm tsis tau mus tim tej ntug zos li. Txawm tias yuav mob plab yuav tawm rooj los tsuas yog tias siv nyob rau hauv tsev lawm xwb. Thaum no lub, lawv lub zos no yog ib lub uas nyob tau txom nyem kawg nkaus. Ces thaum no Yaj Zoo lawv los thiaj li txawm tau tsoo thiab maub ncaj rau hauv lawv lub zos no. Hnub no Yaj Zoo lawv twb tsoo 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 maub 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 los mus lawm ib hnub nkaus. Kuj yog tias lawv sawv daws kuj sab kawg nkaus thiab. Ces lawv tsoo tsoo los mus txog rau puag tom ib tug kwj ha, Yaj Zoo nws thiaj li tau hais rau tus thawj tswv zos tias, Thawj tswv zos, peb twb los txog rau ib cheeb tsam tej no lawm ces yog li ntawd cia li no, seb yog cov pej xeem sab dhau lawm no ces sij hawm no los kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab. Cia peb maj mam tuam nplooj tsawb thiab pw rau hauv ib cheeb tsam tej no ntej tso. Tus thawj tswv zos thiaj li tias, Me tub, kuj tsis tau tsaus ntuj npaum li cas thiab. Peb txhua leej txhua tus khiav los deb kuj sab kawg nkaus thiab, tab sis mas sab li no xwb yeej tsis ua li cas. Zoo rau qhov ua mus lawm ntiv niaj ntau hnub los twb tsis txawj mus txog chaw. Ces yog li ntawd peb sawv daws maj mam maub mus dhau lub kwj ha ntawm no ntxeev lub roob ntawd rau sab nraud, peb sawv daws mam li mus so rau sab nraud thiab. Yaj Zoo thiaj li tias, Ua li ntawd los mas, ces yog li ntawd ua li koj thawj tswv zos hais. Ces Yaj Zoo lawv tsoo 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 los mus, Yaj Zoo lawv tseem los tsoo ncaj rau txoj kev uas cov neeg nyob rau lawv lub zos ntawd pheej tuaj mus ua liaj ua teb. Thaum no Yaj Zoo lawv kuj sawv daws zoo siab kawg nkaus, vim lawv yuav tsis raug rooj hav zoov hav tsuag ntxiv lawm. Yaj Zoo lawv sawv daws thiaj li txawm tau taug kev los mus lauj. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm taug kev raws txoj niam kev ntawd los mus sib tham lus plig plig plov plov. Ua ciav Yaj Zoo lawv los los txawm los ntsib ib tug txiv neej yawg. Tus txiv neej yawg ntawd yog ib tug uas laus nkoos lawm, thaj tsam li hnub nyoog 50 tawm lub xyoo ntawd lawm ntag. Thaum ub los mas peb cov Hmoob yog ib co uas nyiam nyiam tsawg hwj txwv. Hwj txwv nyob rau qab pob tsaig ces yeej yog tias dub nciab nplws loo xwb. Ua ciav Yaj Zoo lawv txawm los ntsib ib tug txiv neej yawg hnav cev khaub ncaws Hmoob, ev rau ib lub kawm, thiab nqa rau ib rab liag rau ntawm sab tes, hwj txwv kom nyo pais txig nrog rau nws tus poj niam thiab nws ib co niam tub. Yaj Zoo lawv thiaj li tias, Ub, zoo siab tau ntsib koj txiv hlob, nej cov niam tub tab tom yuav mus ua dab tsi? Thaum no tus yawg ntawd thiaj li teb rau Yaj Zoo tias, Ub, peb cov niam tub tab tom yuav tuaj mus teb xwb. Es yog nej mus qhov twg los cas nej yuav los tib nyuag pab coob tag npaum li ko? Tus thawj tswv zos nws thiaj li txawm teb ntua thiab tias, Ub, thov txim os tus kwv tij, peb tab tom khiav puas sab Suav Tuam Tshoj teb los mus no, tab sis zoo kawg hnub no peb tseem los ntsib koj thiab, kuj yog qhov uas zoo. Yog li ntawd xav thov nej txoj kev pab, nej lub zos puas nyob deb ntawm thaj chaw ntawm no? Thaum no tus yawg ntawd thiaj li tias, Ub, peb zos ces nyob ze ze lawm xwb, mus ntawm ko rau tod ces ntxeev lub nyuag hav zoov ntawd uas yog qhov muaj pom ntawm ko rau sab tod xwb ces peb lub zos nyob kiag rau tom roob xwb. Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tias, Ua koj tsaug os kwv tij, yog li ntawd nej cov niam tub tseem yuav mus ua dab tsi? Tus thawj tswv zos ntawd txawm nug li ntawd rau tus txiv neej yawg. Tus txiv neej yawg laus ntawd thiaj li tias, Peb cov niam tub tab tom yuav tuaj mus ua teb xwb, hmo no tej zaum ntshe peb yuav mus pw pem teb lawm. Es yog li ntawd nej mus rau tod los tshuav cov pej xeem coob coob, kuj yog ib co uas lawv kuj tsis tau paub qab hau dab tsi thiab. Ces yog li ntawd nej sawv daws mus so rau tod, txawm hais tias peb vaj tsev nqaim nqaim los tsuas yog nej mus nyob thiab nrog peb nyob kom peb lub zos ho sov. Thaum no tus thawj tswv zos ntawd nws txawm tshuam thiab tha, los yog tias hla dhau plaws lawv cov txiv neej yawg ntawd los mus lawm. Thaum no lauj, ua rau tus thawj tswv zos no kuj zoo siab kawg nkaus. Yaj Zoo nws txawm saib zoj ob peb teg, ua cas tus thawj tswv zos ntawd los puas yog tias tus txiv neej yawg laus ntawd ces twb yog tus thawj tswv zos nyob rau lawv lub zos xwb. Nws txawm ib ke mus ib ke mam mam ua qhov muag ntsia xauj qaij li tuaj rau Yaj Zoo lawm. Thaum no lauj, Yaj Zoo kuj xav lawm tias yog tus txiv neej yawg ntawm no nws tsis tshua txaus siab los yog ua li cas ne, ua cas muaj ntsis txawv. Yaj Zoo nws txawm hais rau tus thawj tswv zos ntawd tias, Thawj tswv zos, peb sawv daws kav tsij mus lawm xwb. Tus thawj tswv zos thiaj li tias, Yog li ntawd ces mus. Tus thawj tswv zos nws thiaj li txawm qw nrov nrov rau cov pej xeem tias, Sawv daws tsuag tsuag los mus. Thaum no cov pej xeem thiaj li txawm los zom pes zaws, lawv sawv daws thiaj li txawm maub los mus. Thaum lawv mus txog kiag rau tom lawv lub zos no, ua cas lawv lub zos no ntsiag to xwb, yeej tsis hnov ib tug dev tom, tsis hnov ib lub suab qaib suab npua, suab nyuj suab twm quaj qhov twg tuaj kiag li ne. Lub zos no nyob ntsiag to zoo nkaus li ib lub qub zog xwb. Tej vaj tsev ces twb pib fab zom pes zaws thiab. Thaum no lauj, Yaj Zoo lawv sawv daws los mus txog rau lub zos no ces yuav mus txawv ua luaj. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li tias, Ua cas lub zos no yuav txawv luaj me tub Yaj Zoo? Yaj Zoo thiaj li tias, Thawj tswj zos, saib los mus lawm mas ntxim li lawv lub zos no yog ib lub qub zog xwb, ua cas yuav mus txawv ua luaj? Yog li ntawd pas tab peb yuav ntsib tus thawj tswj zos nyob rau lawv lub zos ntawm no tau li cas? Thaum no tus thawj tswj zos ntawd nws thiaj li tias, Ab, kuv xav lawm mas tej zaum lawv lub zos no yeej ib txwm nyiam nyob li no. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, Kuv kuj tsis paub thiab. Thaum no tus thawj tswj zos ntawd nws thiaj li txawm hais tias, Nej nyob twj ywm, los yog tias nej sawv daws nyob twj ywm ntawm no, cia rau kuv mam li mus khob lub tsev pem seb puas muaj neeg nyob tsev lawm. Yaj Zoo thiaj li tias ua li ntawd. Thaum no Yaj Zoo thiaj li quas zog nrog tias sawv daws so nyiaj pliag tso, ces cov pej xeem sawv daws thiaj li txawm zaum zom pes zaws, nyias xyub nyias zom pes zaws, nyias thau nyias dej coj los haus zom pes zaws xwb. Thaum no tus thawj tswj zos nws txawm nas zoj mus rau sab pem lawm. Thaum nws mus txog kiag rau sab pem, nws thiaj li txawm mus khob ib yim neeg uas yog lub tsev nyob kiag rau puag tom ntug zos lawm. Tus thawj tswj zos thiaj li txawm mus khob nrov nrawj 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 thiab hu tias puas muaj neeg nyob tsev lawm. Thaum ntawd lauj, yim neeg ntawd los kuj tseem tshuav cov neeg nyob tsev, tab sis qhov uas tshuav ces yog ib tug pog laus thiab nrog rau ib tug me nyuam xib ntxwv me me lawm xwb, hnub nyoog ces nyuam qhuav yog 4 lub xyoos ntawd xwb. Thaum no lauj, ua rau nkawd ob tug niam pog thiab me tub xib ntxwv mas ntshai kawg nkaus, tshee npuj vaws lawm xwb. Thaum no tus niam tais pog laus ntawd nws txawm teb tib lub suab txhawm qab tshib tsawv hais tias, Nyob kawg os, es nej ho yog leej twg? Thaum no tus thawj tswj zos nws thiaj li txawm zoo siab thiab tias, Au, yog kuv xwb os pog, nej puas muaj neeg nyob tsev lawm, thiab nej puas caiv li cas? Ua cas ntsuab hnub ntsuab ntsig nej ho tsis tawm mus khwv noj khwv haus es ua cas nej sawv daws ho los mus nyob rau hauv tsev yuav mus kaw qhov rooj ntos nti? Thaum no tus niam tais pog laus thiaj li hais tias, Au, kuj tsis muaj dab tsi thiab, twb yog tias ib ntus no nyob rau peb sab teb chaws no huab cua tsis tshua zoo thiab, ntshai tsam tau khaub thuas thiaj li tsis tawm mus khwv xwb. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li hais tias, Peb yog ib co neeg uas los deb deb los mus, peb los puas sab Suav Tuam Tshoj teb los mus. Yog li ntawd hmo no peb xav lawm tias peb yuav los so rau nej lub zos no dai nej qab zej qab zog ib hmos, tag kis peb sawv daws mam li mus txuas ntxiv no. Es yog li ntawd nej lub zos no ho puas caiv? Tus niam pog ntawd nws thiaj li tias, Au, kuv kuj tsis paub thiab, yog tias hais li ntawm koj hais no mas ntshe nej yuav tau mus nug thawj tswj zos xwb lauj. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li tias, Au, pas tas peb sawv daws los mus peb twb ntsib nej tus thawj tswj zos rau puag tom ntug kev. Vim tias lub sij hawm ntawd los tus thawj tswj zos nws yeej tau hais tias nws cov pej xeem kuj tsis tau paub qab hau thiab, es mus ces ho lam dai lawv qab zej qab zog thiab no na yom. Ces thaum no tus niam tais ntawd thiaj li tias, Au, yog tias nej twb ntsib thawj tswj zos mus ua teb lawm thiab no mas kuv kuj tsis paub thiab. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li xyu kiag suab thiab tias, Ab, yog li ntawd niam pog, thov koj qhib qhov rooj es kuv thov koj ib qho dej haus. Thaum no tus niam pog nws yeej ntshai kawg nkaus li, nws yeej tsis, los yog tias nws yeej tsis muaj lub siab xav hais tias yuav tawm tuaj qhib qhov rooj li, vim yog ib txoj kev uas txaus ntshai heev. Ces thaum ntawd nws thiaj li txawm maj mam nkag tib tug tshee kuj nkawd tuaj mus qhib kiag tau lub qhov rooj rov qeb. Nws qhib kiag nws pom kiag tus thawj tswj zos, nws thiaj li txawm thaub qab nchua. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li tias, Ua cas nej yuav mus ceeb kuv loj luaj li? Thaum no tus niam pog ntawd thiaj li tias, Koj yog tib neeg tiag tiag los? Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li tias, Kuv yog neeg tiag tiag los mas. Thaum no tus thawj tswj zos nws thiaj li txawm los mus zaum kiag phij aws nyob rau ntawm tus niam tais ntawd nws lub tsev. Nyob rau ntawm ib thaj chaw ntawd los kuj muaj ib tog ntoo. Ces tus thawj tswj zos nws thiaj li txawm mus zaum phij aws rau ntawm lub tsev thiab xyu kiag ib suab. Thaum no tus niam pog laus nws thiaj txawm tawm tuaj mus thiab nqa ib lub tog tshee kuj nkawd tuaj zaum nyob rau sab nraud. Nws txawm ntsia ntawm lub puag tom tiaj no ua cas muaj ib pab neeg coob ua luaj tiag. Nws txawm nug rau tus thawj tswv zos tias, Tub, nej los puag sab Suav Tuam Tshoj teb los tiag los? Tus thawj tswv zos thiaj li tias, Yog kawg os niam pog, peb los puag sab Suav Tuam Tshoj teb los mus no, peb yuav khiav los mus nyob rau sab Xov Tshoj teb no tab sis sab kawg nkaus li, hmo no los txog rau nej lub zos ces ntshe yuav tsis nco ntshai dab tsi lawm lauj, ntshe yuav pw ib hmos qaj qaug nyo lawm xwb lauj. Thaum no tus niam phauj laus thiaj li tias, Me tub, siab xav mas yeej tsis xav qhia rau nej kiag li ntag, tab sis zoo tshaj ces koj cia li hu koj cov neeg los nyob rau hauv peb lub plawv zos no. Nej sawv daws mam li mus hu peb cov neeg pej xeem sawv daws mam li tuaj txais tos nej sawv daws seb nrog uas yog tias nej sawv daws ho mus pw rau peb vaj peb tsev, seb vaj tsev ho puas dav ho puas txaus nej sawv daws pw. Yog tias txaus no ces sawv daws mus sib lis pw ib hmos tso los, vim tias hmo no nej twb los txog rau peb lub zos lawm. Tus thawj tswv zos thiaj li tias, Tsis ua li cas pog, peb twb los txog rau ntawm no lawm ces twb zoo heev lawm, tsuas nej lub zos txais tos peb xwb, peb mam li los pw nyob rau hauv nej tej tshav tiaj tshav puam, nrog nej so ib hmos tej no dag saib hnub qub xwb los peb sawv daws yeej zoo siab. Tsuas nej sawv daws txais tos peb los nrog nej pw thiab dai nej qab zej qab zog ib hmos xwb. Tus niam pog ntawd thiaj li tias, Me tub, nej los poob rau peb lub zos ntawm no yog ib lub zos uas phom sij heev. Kuv hais rau koj na me tub, peb lub zos ntawm no ntsia lawm mas coob kawg nkaus li, yuav muaj txog li 40 tawm lub qhov muag tsev. Tab sis tam sim no cov tsev uas tshuav neeg ces tsuas yog li 20 tawm lub xwb na mog me tub. Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li txawm xav zoj, Ab, cas tus niam tais ntawm no hais lus yuav mus hais txawv luaj ni. Tus thawj tswv zos thiaj li tias, Ub, niam pog, yog li ntawd muaj dab tsi rau nej lub zos no, thiab nej lub zos no ho tshwm sim yam teeb meem dab tsi ua li cas nej sawv daws yuav mus txawv luaj? Tus niam pog thiaj li tias, Me tub, siab xav mas yeej tsis xav qhia, vim rau qhov tias yog ib qho tshiab siab thiab txaus ntshai tshaj plaws. Zoo tshaj ces nej sawv daws cia li los mus nrog peb pw, ho yog tsis li ntawd no ces ntshe hmo no peb lub zos no yuav tsum tau them ib leeg ib pawg taws hnyav hnyav na, tuaj rauv ncig vog peb lub zos ntawm no cov laj kab kom tsis pub tuag kiag li ntag. Laj kab yuav tsum ntsa vus ib hmos nkaus xwb, mas ntshe nej lub, yog tias nej cov neeg thiaj li yuav tsis ntsib txoj kev phom sij xwb los. Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tias, Cas tus niam tais ntawm no hais txawv luaj. Thawj tswv zos thiaj li tau hu rau nws cov neeg tias los, Lawv, nej sawv daws los lawm pem no, tsis txhob nyob rau puag nram tej ntug zos ko. Ces cov neeg los puas yog tias thawj tswv zos cov neeg ntawd nws thiaj li txawm los zog pes zaws. Thaum no Yaj Zoo nws thiaj li txawm los txog ntua, Yaj Zoo thiaj li tias, Thawj tswv zos, zoo li cas xwb? Ua cas lawv lub zos ntawm no yuav mus txawv luaj? Tus thawj tswv zos nws thiaj li tias, Me tub, lawv lub zos ntawm no tau ntsib ib qho teeb meem ua txaus ntshai heev. Yog li ntawd xyov tam sim no peb sawv daws yuav ua li cas li los? Tus niam tais phauj laus thiaj li tias, Yog lawm, ua cas nej sawv daws tseem los nkag rau peb lub zos ntawm no lawm thiab? Zaum no ces ntshe nej thiab peb yuav nyuaj xwb. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, Ab pog, yog muaj dab tsi tshwm sim rau nej lub zos no lawm? Tus niam pog ntawd thiaj li tias, Me tub, nej haj tseem yog me nyuam yaus nej tsis tau paub. Nyob rau sab teb chaws Xov Tshoj teb no txawm yuav tsis muaj kev tsov rog los yeej muaj kev mob kev nkeeg kev ntsaj los ntawm tej dab tsov phem, yeej muaj txoj kev txaus ntshai los ntawm tej dab tsov dab phem, tej tsiaj qus uas txaus ntshai heev li. Peb lub zos no tau muaj ib pab hma, tsis paub tias pab hma ntawd coob npaum li cas, tab sis los yog tias yeej muaj rab peev xwm vij tag nrho peb lub zos ntawm no lawm ntag. Peb lub zos ntawm no yeej tawm tsis tau ib tug mus rau qhov twg kiag li, vim pab hma no zov peb sawv daws ntsuj heev, yeej tsis pub peb tawm mus rau qhov twg kiag li. Yog tias peb sawv daws tseem tawm mus rau qhov twg thiab, ces peb sawv daws yeej tsis muaj txoj sia nyob li, leej twg tawm ces leej twg tuag xwb. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, Ab, niag pog, cas koj yuav mus dag luag? Pab tab peb tuaj, peb twb tseem ntsib nej tus thawj tswj zos tseem mus ua teb ne. Tus niam pog ntawd thiaj li hais tias, Tos thawj tswj zos ho muaj ncauj kev mus vim yog nws yog tus neeg muaj txuj. Yog li ntawd nws thiaj li muaj tsab peev xwm tawm mus, ho peb cov pej xeem ces tsuas yog nyob npaj tos tuag lawm xwb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv tsuas yog muab tham coj los xaus li ntawm no lawm xwb. Nyob rau ib cheeb tsam tej no los yeej zoo ib yam li kuv pheej hais, kuj muaj neeg coob coob tas zog thiab ces kuv kuj kaw tau tej nyuag suab ub suab no rau kuv txoj dab neeg, thiab lawv los kuj tab tom los lom zem kawg nkaus thiab ces cia peb sawv daws ho mloog txoj me dab neeg los ntses li ntawm no ntej tso. Txuas ntxiv kuv mam li ho rov qab los tham Yaj Zoo ntu txuas ntxiv, saib Yaj Zoo ho yuav pab daws lawv lub zos ntawm no li cas. Ces yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.